guys, hari ini aku membuat video squishy tag, namanya adalah Kita Squishy Tag. So without further ado, let's get started. By the way, ini aku yang buat ya. So without further ado, let's get started. Wow, oh my god. Sorry guys. So yang pertama, squishy yang sering dibawa kemana-mana. Karena disuruh pilih, aku pakai Bunny Grandpa. Dia udah defect, walaupun dia udah defect kayak gini, aku suka banget sama squishy ini karena dia super soft. Kalau kalian pegang dalamnya tuh ya soft banget. Ini kayak Eric Grandpa, ini super kayak Eric Grandpa, mirip banget. Sorry, aku bisa gitu soalnya ada pakaian gitu, jadi dia kayak ngeganggu aku gitu. Dia kayak terus gimana ya. And for number 2 itu adalah squishy terslow aku itu adalah medium emoticon mushroom. Dia udah gak slow karena waktu itu aku ada cuci dia, aku cuci pakai air gitu, udah kayak gini. Perlin tuh super slow banget, kayak dia lambat banget. Dan ini aku squishy terslow aku jadi ada 2, jadi aku nunjukinnya dua-dua. Bentar aku nunjukin sesuatu, cuman aku belum lihat gimana. Saya ada di sini coba. Atau kenapa selalu oh ya, ada di sini. Itu. For number 3, squishy after heart. Ini dia squishy after heart. Ini dia, karena dia udah memang kelepas, jadi dia super hard. Dia nggak slow selama dan dia nggak soft juga. Oh my god, sucks. Dia hard banget dan ini super down. Okay, next, pertanyaan number 4 itu ada squishy yang kalian paling gak suka. Lah, squishy ini squishy ini. Oke, soft banget gitu. Dia tuh super hard dan dia ini sedikit dense, tapi yang ini lebih dense daripada yang ini. Ini tuh super sedikit dense banget. Ini sedikit dense, agak dense. Squishy yang paling kalian suka. Aku suka squishy ini. Okay, thank you for watching. Lupa like, subscribe, and comment. See you guys next time in video.